Ngwi pyaw shana rai u ga, dai ni 2024 ning September 20 ya shani na lu la da ai shiga ni hpe tang madun sa wa sa na re. Hpakan ginra kaja, Hpyen Yen mung shawa marai 6000 daram hprawng yen nga ra ai lam hpe chye lu ai. Manmaw ginra kata de, kun rai mawdaw ni n shang mat ai majaw, gat seng nkau ni hpe pat kau ra ai madang dung nga ai lam sagawn chye lu ai. Ndai shiga ni hte kaga sawk kahkyin da lu ai shiga ni hpe, ngai Sumlum Ngun Ja kaw na tang madun sa wa na re. Seng Dawng mare kaw KIA pawng hpum hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat gala majan byin nga ai aten na wa sai majaw, mung mare masha marai 6000 jan, Hpakan mare de hprawng koi yen nga ai lam hpe na chye lu ai. Seng Dawng mare kata, gasat gala majan byin ai majaw, Seng Dawng mare kata shanu nga ai mung shawa ni sha n-ga, Seng Dawng hte ni nawn ai mare hkan na mung shawa ni mung, Hpakan, Mawshan, Mawmung, Lawnghkang, Mawmaw Bum, Seng Ja Bum mare ni de hprawng koi yen nga ai re. September 19 ya shani hkying 2 minit 40 aten, Hpakan tam ma kawng kaw nna gap jat ai laknak kaba si hkra hkrat ai majaw, Sabaw mare na mung masha ni hte Hpyen Yen mung masha ni hpe seng ang ai salang ni kaw nna woi awn let shim lum ai shara ni de kalang mi bai, htawt hprawng koi yen shanu nga ra ai re hpe sagawn chye lu ai. Hpyen Yen mung shawa ni law jat wa ai gaw, sanat laknak kaba gap shadam ai majaw, dum nta hten za mat ai hte, mung shawa asak si sum ai lam ni nga ai. Mung shawa shanu nga ai shara de du hkra, nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, asak shim lum lam n nga hkrit tsang nna, hpyen koi yen hkawm nga ra ai rai nna, ya ten Hpyen Yen mung shawa ni a malu masha hte nga shara yak hkak dut dang lam ni law law nga ai hpe mung sagawn chye lu ai. Hpakan tam ma kawng kaw nna, laknak kaba gap shadam ai hte nbungli bawm jahkrat bun ai majaw, September 19 ya shani du hkra rai yang, mung shawa marai 300 hkra hkala hkrum sai rai nna, marai 16 gaw asak si sum sai re hpe, seng ang ai lit nga salang ni tsun dan ai hpe, Shi Sa Uru Brang shiga jaw la ai re. Manmaw ginra kaja kun rai mawdaw ni n shang mat ai majaw, kun rai manu ni laja lana rawt tsaw nga ai hte, gat seng nkau hpe pat kau ra ai madang du nga ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Ya ten ginra kaja kun rai mawdaw n shang ai shata lahkawng shata masum ram rai wa sai rai nna, mi na nga ai kun rai manu ni mung laja rawt tsaw wa ai majaw, mung masha ni yak hkak jam jau nga ai re. Malu masha hte kaga kun rai ni hpe Miwam hkran de na madung shalai la nna jai lang nga ai lam ginra masha langai shana wa ai re. Manmaw ginra kata phone, internet line ni n lu ai sha n-ga, kun rai manu ni mung lani hte lani laja lana rawt tsaw ai majaw, mung shawa ni hkawm sa hkawm wa galaw lu galaw sha ai lam ni hta ginchyum chyat dut dang ai lam ni law law nga nga ai re. Kun rai mawdaw ni n shang mat ai majaw, nkau kun rai seng ni pat tawn da ai sha n-ga, n-gu malu masha hte kaga tsi mawan ni mung manu laja nga ai sha n-ga, tsi mawan n nga mat ai manghkang ni mung hkrum kajut nga ai re. KIA pawng hpum hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat gala majan laja lana shaja hkat nga ai majaw, Myen mung ginra shagu na mung shawa ni grau nna yak hkak hkrum nga ai re hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw la ai. Putau hte Sumra Bum lapran mare kahtawng hkan nga dumsu ni machyi ana uhpung nawng si mat ai lam ni byin hkrum nga ai hpe ginra masha ni kaw na chye lu ai. Nga dumsu ni ya na zawn si mat ai gaw, hpa baw ana hpan rim ngu hpe mare masha ni kadai mung tup hkrak n chye lu ai lam ginra masha langai tsun ai. Lai wa sai shata hkan byin ai zawn machyi hpye ai lam ni mung n nga, shat jaw sha yang n sha hkraw mat ai hte, hka hkan sinrawng nna si mat ai re lam ni nga ai hpe tsun dan ai. Ndai laman hta sha dumsu uhpung nawng nawng rai, hka makau hte hka kata hkan si tu ai pyi 60 jan sai re, hka kaba na yawng lawm mat ai pyi 30 jan re hpe mung ginra masha langai tsun dan ai kaw na chye lu ai. Putau ginra kata mare kahtawng hkan nga ai mung mare masha law malawng gaw, bum yi sun hkauna galaw dusat yam nga rem ai bungli hpe madung galaw na kan bau nga ma ai re. Lai wa sai 2023 shaning hte dai ning gaw nga dumsu sha n-ga, u wa ana kahtap byin nna si mat re ai majaw, grai sum machyi ai lam ni hkrum sha nga ai hpe shi sawk amun tang madun da ai re. Myitkyina ginra Mali mung ra hpyen yen dabang kaw lai wa sai March da hpyen hprawng yen wa ai ten gap rawng nga ai mungga ginsum ni hten za mat wa ai majaw, htinggaw 100 jan shanu shingwi na matu dum nta hkyak hkyak gaw gap la ra ai lam hpyen yen mung masha langai shana wa ai kaw na chye lu ai. Hpyen hprawng yen wa ai nnan daw aten ni karum ntum hpung ni shang nna karum madi shadaw ai lam nga ai rai tim, ya ten phone line, internet line n lu mat ai hpang, shinggyim nau na karum madi shadaw nga ai uhpung ni mung n du mat ai re. Nnan hpyen koi yen wa ai ten gan rawng na matu hkyen lajang ya ai mungga ginsum ni mung aten shata na wa ai majaw, marang kayun tsam hten ma wa sai lam nga ai hpe chye lu ai. Waimaw ginra mayan KIA pawng hpun hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni lai wa sai May shata hta gasat gala majan laja nna byin wa ai majaw, dai ginra mayan na mung masha nkau Mali mung ra de hpyen koi yen shanu nga ma ai re. Ya ten hpyen yen mung masha ni shanu shingbyi na matu dum nta gaw gap la mayu ai rai tim, kun rai manu ni rawt tsaw nga ai hta, kawa yan mi shawng de 1500 rai yang, ya ten 5000 a lahta manu du nga ai majaw, hpyen yen mung masha ni lam magup hta yak hkak ai lam law nga ai hpe shi sawk hpraw mai shiga jaw da ai re. Laiza TV a shiga ni hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law.